Venite tutti qua! Aspetta, per ora se funzioniscio qua un po' più... Però però va un po' in discesa Eh, vabbè Vai! Vedete, da qui partiamo un po' più fino tranquillo Se credo io non lo faccio No, io metto tu, dai, metti il disceso Assieme? Allora, ci fermiamo, vediamo dove andiamo Vado? Alla pigna o al telo? Dalla pigna cominciamo a saltare No, da qui, dal telo laggiù No, perchè è più liscio qui, là c'è un po' di neve Porca... Ah... Stai riflesso ... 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